Przed potrzebą pod Gnieznem, w kościele katedralnym tamtecznym, dwiema dniami krew ciekła z pasji Chrystusa Pana na ołtarzu ku północnej stronie, co prawie wszyscy widzieli. W sobotę ciec przestała, w niedzielę potrzeba z Douglasem, generałem szwedzkim, była. I tu dopisuje Wespazjan Kochowski, on to bowiem napisał prozą przed swoim wierszem, w którym to wierszu napisał, a to masz, ręko, nagrodę śmiałości, żeś się ważyła boskiej wszechmocności, niezbadane ludziom dzieła szperać, kiedy krew z pasy jej pluszczeła. Bo on sam tej krwi dotknął, pragnąc upewnić się, że jest to krew. A był husarzem pod dowództwem Czarnieckiego służącym, który w tej potrzebie z Douglasem brał za chwilę potem udział. A w Gnieźnie w katedrze ołtarz cały w srebrze, gdy nadchodzi, ludziom grozi z wielką armią Szwed. A w przeddzień rozprawy z boku wielkiej nawy popłynęła z krucyfiksu rubinowa krew. Na cud, jak mógł, uderzył w dzwony Boży lud. O majestat boski, ale pan Kochowski palcem tyka zmysłów, pyta, czy to krew, czy nie. Jak ślepiec bez wzroku wierci Bogu w boku, a Bóg z nami, Polakami, krew przelewać chce. Na koń, za broń wtem krzykną towarzysze doń. Tam stoi rajtaria, tu leci husaria, ale karni, regularni, Szwedzi są jak mur. Pan Kochowski wprzedzie, na rumaku jedzie, gdy piechoty wznoszą płoty muszkietowych rur. Wtem błysk i ledwie z konia nie spadłby na pysk. Znak widomy boski, pobladł pan Kochowski, w ręce dziura, w ręce która Bożej tknęła krwi. A nim się ogarnął, drugą kulę zgarnął, już nie zwleka i ucieka, i z bojaźni drży. To znak, w bluźnierczą rękę strzał dwa razy pan. W Gnieźnieńskiej katedrze pan Kochowski żebrze, Boże srogi, ja ubogi, odpuść winy mi. Przyszła Matka Boska, miłująca, prosta, rany zgoje, ale moje serce Twe a z krwi serdecznej Twej atrament zrobisz mi. Atramentem własnym płaszcz wymaluj jasny, z gwiazd jak mrowie w polskiej mowie ukochanej mej. Jak chciała, tak zrobił, krwi utoczył sobie, śpiewał, kreślił wiersze, pieśni dla Madonny swej. I z gwiazd, i z krwi swej zszył niepokalany płaszcz. I z gwiazd, i z krwi swej zszył niepokalany płaszcz. I z gwiazd, i z krwi swej zszył niepokalany płaszcz.